Molweni guys, I saw a video up on TikTok yellowish about how male teachers bafuna abantwana besikolo and all that, and I'm here to add on it. Executive Academy as a scholar is too much. I had a teacher or a teacher accounting in Mr. Mthembu. I commented on her video. I did comment on a video about it. The teacher accounting Mr. Mthembu or that man, I think, wafumana number yam on one of the accounting groups, because Moscow groups at the time I was there. Kwenze groups was for each subject, so that teacher communicate nani okanye nibuze izinto group when you guys are at home or a hostel or something. So I think he took my number from one of the groups. And then this other night, kukhona load shedding. It was in 2023, by the way. Kukhona load shedding. Ekubeni kukhona load shedding, ndise hostel mna ndandihlala boarding houses eziyazi ngaphandle, which is a blue roof. So he texts me on some, can I come see you okanye ndizokuthatha na, because ngoku kumnyama, so no one will see us. And ndiqonda ke mna ke, okay, this is weird. Nzange mos ndakhe nda-experience into enjalo uba ndibe notitsha lo nditextelayo okanye like separately private and textile ndindedwa and all that. So ndibonisa ichomi yam, my friend, and then ndihlala naye phaa boarding house, a blue roof. I show my friend and I'm like, chomi, is this normal? And then siqonda, okay, athi chomi seyihoya and all that. We don't pay attention to it. Next day esikolweni, nika eyes Mr. Mthembu, nika eyes him. It's all that eklasini yakhe accounting. Iqhubeka le nto ndiqomba, I'm not gonna pay attention to it. Mandiyeke. Iqhubeka le nto, Mr. Mthembu, if we're writing a test, uzawuza mhlambi agqithe apha ecankwam. If like ndibhala kanje ne, I'm just writing like this, uzawugqitha azondithi kanje mhlambi nje ibe ngathi yinto eyenze ngemistake okanye ifast le movement yakhe, so that ingazubonwa ngabanye abantu. But I'm not sure ukuthi ezinye classmates they noticed okanye kwenzeka ntoni okanye bebentukona uba hayisuka Mr. Mthembu. Ngumntu nje wayene-jokes ke eklasini, or bubbly, alive and all that, So mhlambi babenganotice. I tell this other friend of mine who's a guy, and then funda naye like a previous school before I went to an executive. I tell him ukuthi, hey man, and undenza uncomfortable with that. So I think cela uhlale nam, I want you to uba uhlale nam kuzo zonke periods accounting. Sihlale apha so bayi-2, ungalingi undishiya okanye when this man and Biza just come with me or something nje, andiyazi uba wenza ntoni, but just do something, Shem athi uba, like ebengayibhilivi ke naye uba ayivobra nyhani. I show him what he says to me, what Mr. Mthembu says to me, like xa siphumile esikolweni, ndimbonisa uba ayi man, jonga man, chomi, uba kwenzeka ntoni, this is not normal, And then Shem ahlale nam umntana abantu, ahlale nam athina. So I think he noticed that, okay, itshintshile ngoku sitting arrangement. Usehlala ndihlala esiphakathini mna, and then my friend ongumfana lo uhlala kweli cala, and then kuhlale any girl kweli cala. Mos ndihlala ngayi-3 phana sometimes okanye ngayi-2, so sihlala sibayi-3 ke thina. So ke ngoku ayibona uba itshintshile le nto, and siyahleka thina, we just laugh, akho nto itheni, siziqhubekela ngobomi. And mhlambi it got to him, I don't know, waqalisa obafane asibethe, sibethwe, like singabethwa like uba 1 2 3, sibethwe like boma 20, boma 25 or something, sibethwe, like seriously sibethwe. Latches, I'm talking about latches ozibethwayo.
noba 20 or something. Buyathanda uzawuhamba yobiza no who's this guy, the principal, Mr. Makibi. Afike uMr. Makibi naye athi ngapha baba bagezayo senze ntoni akaya noba senze ntoni qha uzobetha naye athi bandifanele bandidlengele tontontoni njengoba uMr. Mthembu kunike i-20 yakhe ngoMr. Makibi uzafika akuthi mhlawumbi 15 yakhe, and le 15 akadinwa betha right through qha betha nge-same thing into level eyi-1 nje throughout. Sabethwa ayibona uba siyabethwa apha ayikabi. He continues texting me on WhatsApp later on. Okay, ndiyiblock number yakhe ngiqomba bra unenza uncomfortable. I even texted him back this other time. Ndimxoba bra, like this is uncomfortable. Izondenza ndingafuni ukuya eklasini yakho ngoku and all that. Then wandibona ngathi ndiyatshintsha. Yeah. And then we wrote a test. Accounting. Yeah, I think noba sabhali test with accounting. So zaphuma i-test marks zethu. He came with our tests. Azinikise eklasini anika abiza abantu nemarks zabo, abiza abantu nemarks zabo, abiza abantu nemarks zabo. My test ayabikho. Ndiqonda inoba ndifailile okanye kwenzeke ntoni kanye inoba kwenzeka ntoni okanye nje kwenzeka ntoni. And then he was like, usirasha bebusweni ba wena follow me to my office. Uthetha, I think he speaks Zulu. Yeah, I'm not sure, I think, but bengathethi isiXhosa. So athi bandimlandela e-ofisini yakhe, but he said it in English uthi wena follow me. I mean, sorry, to office yakhe, yes. So uthetha nge-English ba wena follow me to my office. Nam ndiqonda okay, this is getting serious. Mhlambi inoba ndizawubethwa okanye uzandibonisa uba inoba ndifuna u-0 at this point, yabo. We go to the office. Alibeka iphepha lam phezu kwetafile, and I'm like, ayibo, into ibingakhwazwa ngose eklasini leno, it's not an embarrassing mark, yabo. Uba ungade ucaba uzondibizela private for yona. Angena ahlale kwi-seat yakhe. Yeah, ahlale kwi-seat yakhe, ndime kweli cala lingapha kwedesk because mos ngumntana esikolo andizobe ndiyoma ngapha kwedesk naye. Athi thena ungandithethisi, ndinike eyes ke ngoku, thena ungandithethisi. And I'm like, hayibo ndiyakutethisa nje eklasini like other kids, yabo. Ndiyaphendula ndiyathini. Athi uyandazi uba ndithetha kantoni, thena ungandithethisi, theni xa ndikutekstela ungandiphenduli, bendicinga fanisa uba umature tonton. Sorry, someone's calling me. Athi bendicinga fanisa uba umature tonton. And I'm like, icacela andikho mature. And then athi yintoni le nto uyenza nzima, theni ngathi ufuna udlala hard to get, ufuna ndibe ndikuleqa kanye ndibe ndisithini. Yaqonda uba apha akho ngakulobani, yabo, meaning akho ngasekhaya, akho ngakowabo, andazi bezawuma uthetha mhlawumbi kanjalo, but ke akho ngakulobani, he can do whatever he wants, yabo. Athi uba ndithi ke mna andiyazi man, cela uhamba and all that. Athi mna ndave ndikutshixele kule office uba ndiyathanda, akutshixela kule office uba undiphendulanga namhlanje ndizokubona because ndiyayazi uba i-load shedding is going to be around 5, yabo. So obviously uzawukwazi uphuma ehostel. I can even talk to umntu wasehostel akukhuphe kanye ndize ndizokucela ngokwam. It's not like ngoba khona into ethini. Ndiqomba hayi ke ngoku mhlawumbi uba nzima le nto. Ndithi ke mna ke hayi okay, so ndiqomba hayi ndifuna uphuma ke, ndifuna uhamba. Ndithi okay, ndiphume. And then I later text my mom. Screenshotele mama, screenshotele sister yam. Ndiqale sister yam because ndiyonqena uthetha nomama like straight, can't like just straight to like her. And then I text my sister. I'm like, sis, when I call her by name, ndithi uba is this normal okanye kwenzeka like ndim ndiya overthinker or what, okanye kodwa ezi text between the teacher, like teacher andlela athetha ngayo nomntana wesikolo, is it normal? And then she's like, no, it's not. Uthini mama? And then I show mama. Okay, I don't remember what mama said though, but it had something to do with principal, yabo. Ndihambe the next morning.
ndiyobonisa ndixelela uprincipal ndiqonda uba okay hayi noko principal is there. Mna ndikamazi ke uprincipal ngamqheli uba ungumntu onjani. I go to the principal, Mr. Makipi, ndithi kuye uba say I have a problem but andifuni like uyishere mhlawumbi like esikolweni ibe ngathi I want attention or anything, but I have a problem with my accounting teacher. I'm not saying he's doing anything, ndizama uyilungiselela le nto so that I don't get into trouble. And then athi abuze uba yintoni, and I tell him uba ebra uMr Mthembu says uthethe ezi zinto nakanje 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 nakanje. Principal, hey, did he not say ayiqali ngawe le nto and ayizuphela ngawe? Ton. He continued talking uba ayiqali ngam and ayizuphela ngam, qha mna mandenze le nto kuthiwa mandiyenze ndizawuba right. Ndaqonda hayi ke ngoku this is not it. It is not it. Okay, sure, fine. Ndasuka kuprincipal ndaqonda okay ayikho apha izawuya khona le nto xa kuzothiwa it's not it, this is not it, whatever. Ukhona ke ngoku omnye umiss, I'm not sure ukuthi yi-deputy or what, I'm not sure, but she has dreadlocks, ngathi nguMiss Ntuli or something. I told her naye wandishashalaza utitsha wabantu, wandishashalaza ayenza kwasense response yakhe. Instead wasewandixelela ngoba my skirt is too short, don't I should change my skirt. Hey. Sure, fine. I told my mom, wakhupha wathi mandikhupha amacici. Benifika mosiphana, I didn't know ukuthi amacici awanxitywa, I didn't know that izinto ezininzi azenziwe. Ayiwa wakhupha amacici wam wawajula engcini ugirl. That it's fine. Icacile uba yinto yalapha mos lena. Miss Bandluana. I don't remember, but she has dreadlocks. I'm not sure ukuthi nguMiss Ntuli okanye Miss Nte something, but nguMiss bani une-dreads. Ndiyamazi laa titshala. So yeah, and then that siye start ke ngoku later on that evening. Siye start sifike noba ku-school grounds, mosisuka ngaphandle eBlue-Roff ku-school grounds, sifike noba 10 minutes late, yabo, because it's serious into yaphana ne-study. Bafuneka uleqile, funeka if uyafuna hlala kwa after school vele sosungagoduki qha. We went to study. Safika shem ndabenza kwi-accounting, safika sapanishwa ke nguMr Makipi. Sapanishwa. And then xa sizoya mosi kwi-class, still napha ufika upanishwe. Ayike sapanishwa napha sapanishwa. While we getting punished, nanku uMthembu ephinda esiza ba yo ufresh kanje kanti ton. And I'm like, Eletronana, ndiphina lapha, this is getting out of hand. It's not nice. I wangathuthule shem for nje ixeshana wethu. Yangu maths teacher, it's a pity that kudala ndimkhangela kwi-videos just because I wanted to like ku-TikTok because benifuna uveze picture yakhe because I don't remember Mr. Ban. So I'm thinking he left executive ngoku andiyazi, but yayingutata owayi-dark with an average height, and then inenwele nje ezimnyama kwazona, yabo udark kwayena. I don't even think wayengumXhosa. I don't think he was umXhosa, yabo kwalaa tata, maybe umZulu or something, but I don't think ebengumXhosa because the accent yakhe didn't sound like umXhosa, umntu ongumXhosa. So sure, hayi naye anditextele uba andifuni na like andincedise ngento kwi-maths, maybe I could come to his place where he lives, nje senze something ye-maths, and why am I so quiet and classy, I should come talk to him, maybe noba kusendlini yakho we should like do something, go out, uba andenze ndibe comfortable edutywa because he can see ukuthi andiqhelanga, like ndiyaqala ukuba sedutywa and all that. Maybe we'll set a date and all that. Wethu sibone uba sizawuthini okanye
I never answered that. Yena, he didn't bother me after he saw ukuthi I'm not answering his text. Ndigqithe kum. My friend naye ethathelwe ifone nguMr Nzamela, umse business studies. Yes, wathathelwe ifone because caba becofa ifone eklasini. Sure, it's whatever. And it's not allowed ke yona loo nto. Bebecofa ifone eklasini yathathwa, and then wathi uMr Nzamela maka azazoyithatha, I think after school or something, because wamngxolisa. I think she went ke shem, wafika ke ngoku uTommy wayicela, and akho sure uba wamnika okanye andisakhumbula wamnika okanye zange amnike on the day okanye kwathini. Wadibana noMr Magyibi, uKing wathi kwitshomi yam funeka bathethe, she looks very fresh. Kutsho uKing lo uzibiza uKing phofu uMr Magyibi because uzibiza uKing. Wathi she looks fresh, ingase le phone yakhe ibiseyathathwa kwanguye instead of Mr Nzamela and all that. Chomi yam yakomba okay, whatever. She told me yakomba yeah, sisiyibona into esisikolo ba enjani. Up to you ba uyavuma okanye uvumi, okanye if awuvumanga you will live a hell throughout the whole year. Izolo I asked my sister to go watch a video ka Yellowish, and then she told me ukuthi yazi the same thing. Oh, so sorry. Izolo I asked my sister but ayobukela video ka Yellowish. She said that uyibukele and all that, and then she told me ukuthi same thing was happening to her. Wayifunde ngo 2016 phana. Yeah, wayifunde ngo 2016 phana. The same teacher owayendifuna uMr Mthembu uthi wayemfuna kwayena lo wayemfuna. Andiyazi kuba inoba ihamba apha kuthi as siblings lento mhlawumbi wabona ifana uba yeah kufike omtsha ngoku uzamfumana lo, andiyazi. But uyandixeba the same teacher Mr Mthembu accounting wayemfuna alongside with uMr Ngudule, but mhlawumbi wahamba because ngobe ndiyise-executive zange ndava ngomteacher okuthiwa uMr Ngudule. But ke wayefuna nangulo Mr Ngudule lowo, and Mr Magyibi knew. But Ndoni what decided ukuthi, you know what, I'm not gonna say anything. Zasithulela mna, it's the world we live in, okanye i-tradition yase-executive leya uba kube nje ya. And after I commented, there's so many girls that send me messages on inboxes, yabo and all that. But they're just scared to come out. But there's a lot of things that ezabenzekela ukena zabe se-executive. Abanye baphuma ngo 2022, 2021 and all that. Abanye 2019. Hey, kuningi nje. But still bayoyika till this day because esasikolo saba traumatizer. And kuyatishwa executive, kuyatishwa they take ukufunda very seriously. But for intombazana ufunda kwakho kwesasikolo, it comes with a cost. Ndixelele usafarisha not because of incwadi qha, you suffer because of male teachers too phana. But anyways, ndaphuma, and I hope nabanye abasephana baphume be right, banga give in on anything, because that is total madness. Shame. And I hope guys abantu abasoyika nangoku thetha, they can have the courage to speak about it, but ngayo, because it was not okay and it will never be okay. And seemingly sazo continuisha, because I'm pretty sure nanamhlanje it's still continuing. Ayizuyeka. Yabo. So that was a piece of my executive experience. Thank you.